Мир – это книга. И тот, кто не путешествует, читает лишь одну страницу. Читает лишь одну. Вместе мы открываем новую страницу. Это Дубай. Норуолларын күндүстээччилэр Citylife диэн компания туһунан билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу клиентский сервис киһи харчытын экономиялыыр уонна дохуот оҥостуохха сөп. Привилегия, экономия, кэшбэк, скидки, дохуот диэн сотуллан турар. Билигин кыра видеону көрдөрүөҕүм. Нууччалыы, маны истэн үчүгэйдик. Жизнь в большом городе – это постоянные траты. Купить продукты, заплатить за жилье и проезд, отложить на долгожданный отпуск. Жаль, что банковский счет не пополняется сам собой. А счет карты City Life пополняется. Получаете скидки и возвращаете часть суммы после каждой покупки. Онлайн и офлайн партнеры по всему миру. Оплата такси баллами. Сотовая связь с гибкими тарифами. Бонусы за каждого приглашенного друга. Многофункциональное приложение, а также бизнес-платформа, где каждый предприниматель может привлекать новых клиентов в свое заведение, экономить на комиссии банку и не переживать о том, где и как искать свою аудиторию. Миссия компании City Life – ежедневно анализировать трудности и проблемы жителей большого города и делать так, чтобы высокие технологии работали на человека. Наслаждайтесь смарт-картой и регулярными бонусами. Не отказывайте в том, чтобы порадовать близких. Не переплачивайте за связь. Получайте кэшбэк за разговоры каждый месяц. Двигайтесь вперед без тревожных мыслей о финансах. Жизнь – это просто, когда есть City Life. Дьэ бу көрөргө курдук приложениелаахпыт физическэй карта. Биир физическэй карталаахпыт универсальнай, умная карта, смарт-карта диэн ааттанар. Бу картанан дьэ араас заведениеларга туттуохха сөп. Так, билигин Саха сиригэр 45 заведение киирэн турар, ол онно туттуоххутун сөп. Предпринимателлэр манна бэйэлэрин рекламаларын биэрэллэр, скидка, кэшбэк нэһилиэнньэҕэ биэрэллэр. Ол онон эһиги бу картанан эмиэ туһаныаххытын сөп уонна онлайн покупки кэшбэктээх. Ол аата интернет заказ оҥордоххутуна, мантан сүрдээх элбэх эмиэ Аччыгытын төннөрүөххүтүн сөп. Билети, билет, путешествие эмиэ баар, туризм өҥөтө эмиэ баар, транспортнай карта эмиэ скидкалаах баар, чэпчэки сыанаҕа айанныаххытын сөп метроҕа, холобура, соҕуруу билигин Санкт-Петербург, Москва, Киров, Казань онно тутталлар метроҕа 36 сокуобай, холобура ити эмиэ экономия буолар. Яндекс Такси оплата с баллами. Холобура мин Яндекс Таксинан бу Дьокуускай куоракка эмиэ сылдьабын. Манна үлэлии турар сүрдээх удобнай уонна хаччыгытын экономиялыгыт баалынан эр төлөһөбүт. Мунньуллубут кэшбэк баалбынан төлөһө сылдьабын. Мобильная связь City Life диэн баар. Холобура биһи компания мобильная связь таһаарда. Эмиэ кэшбэктээх 4%. Холобура иһи сотовай операторгытын эмиэ экономиялыаххытын сөп. Так, бу карта сыаната балтараа тыһыынча сокуобай, биирдэ төлөөтүгүт уонна дьэ абонентскай платата суох, срок срок действия суох, ежегодное обслуживаниета суох, безлимитнэй туттаҕыт, биирдэ ыллыгыт уонна дьэ хаччыгытын экономиялыыгыт, хаччыгытын хас тратя гынныгыт аайы төннөрөн иһэҕит. Так, дальше бардыбыт. Бу курдук мобильнай приложениебытыгар барыта көстөр. Карталаах, өттөһүүччэкэ интернет маҕаһыын баар уонна бу сирдээҕи маҕаһыыннар эмиэ рекламаларын көрөҕүт. Уонна QR-кодта манан транзакция ыытаргытыгар мантыкытын көрдөрөр. Так, бу баар Aviasales AliExpress диэни билэргит буолуо, Booking.com диэни билэҕит, Nvidia-ны билэҕит. Ити барыта кэшбэктаах харчыгытын төннөрөҕүт. Тутуу, сөмөлүөт билиэтигэр эмиэ, поезд билиэтигэр эмиэ. Дьэ барытыгар экономия да, цветной. Манна дьэ элбэх брендовай маҕаһыыннартан эмиэ иһи харчыгытын экономиялыаххын сөп. Чэ, бу кэллэ биһи Саха сиригэр биллэрбит маҕаһыыннарбыт. Мантан иһи эмиэ Харчыгытын экономиялаан, скидкалаах, кэшбэктаах туһаныаххытын сөп. Дьэ бу тариф City Life Mobile диэн баар. Икки мөһөх биэһин сокуобай, кэшбэктээх 4% уонна тарифкытын үрдүк туохха эмэ таһымыгар таһаарыаххытын сөп уонна кэшбэккитин эмиэ төннөрүөххүтүн сөп оплата аайы. Яндекс Такси за баллы диэн баар. Холобура бу депозиккытын Яндекс Таксига угаҕыт уонна Уу хаччыгытын экономиялааҥҥыт, баалгытынан ардалаһаҕыт. Сүрдээх удобнай. Дьэ ханна тратя гынабыт баалбытын ханна тратя гынабытый диэн. Дьэ бу вывод на свой банковскую карту банковскай карта таһаарыаххытын сөп. Уонна дьэ маҕаһыыннарга баалынан төлөһүөххүтүн сөп любой универсальный хоть атын куораттарга да баран Турцияҕа даҕаны, Дубайга даҕаны ол онно баар маҕаһыыннарга эмиэ. баалгытынан төлөһүөххүтүн сөп. Оплачиваете уонна мобильнай сибээскитин эмиэ баалынан төлөһөҕүт. Яндекс таксины эмиэ баалгытынан төлөһөҕүт уонна дьэ перевод клиентам эмиэ оҥоруоххутун сөп. Или банковскай картаҕа таһаарыаххытын сөп. Так, дьэ бу партнерскай программалаах, холобура иһи үрдээх бу платформаны бу City Life сервиһи тарҕатар буоллаххытына, бу дьэ партнерскай программанан иһи улахан дохуокка тахыаххытын сөп. Пассивный дохуокка тахыаххытын сөп. Рекомендую своим людям, да, друзьям, знакомым. Холобура була курдук буолар. Биһиэхэ Уланов мини-франшиза тим диэн баар. Дьэ буолла эһиги ресторана да суох дьоҥҥут рестораннаах курдук зарабатывайдыаххытын сөп. Бэйэҕит ресторан арыйар курдук. Холобура бу франшиза туох именно предпринимателлэри кытта үлэлииргэ кинилэр рестораннаах буоллахтарына кинилэр рестораныттан дохуот ылаҕыт. Так, бу кэллэ франшиза. Любой заведениены холбуоххутун сөп. Предприниматель подключение это бесплатно. Клиеннарыттан дохуот ылыан сөп уонна рекламатыгар бу рекламаҕа бу платформаҕа үрдээх 200 тахха тыһыынча киһи итини рекламатын көрүөн сөп. Бесплатно кабинетынан туһанар, сайтка размещениеланар, скидкатын бонуһун бэйэтэ туруорар, по усмотрению, пуш-уведомление оҥорор, смартфон клиеннарга уонна дьэ печать клиентских карт оҥотторор да для ТСП. Повышенная лояльность каждого клиента, доход с покупок клиентов других ТСП, холобура, атын ТСП-лартан клиеннары атыыластахтар онтон эмиэ доходтанар. Выгодная комиссия при приеме баллов СЛД, выгодная комиссиялаах, рекомендация по от всех смартлар, поддержка от маркетологов сетилаф эмиэ буолар да. Преимущество Тим. Тим диэн бу франшиза аата. Кини туох преимуществолааҕын көрдөрөбүн. Холобура, получает төрдүн бырыһын от каждого клиента фри. Других ТСП ылар. От кэшбэк. Хүббэ бырыһын каждый кэшбэк клиеннартан ТСП тархаппыт клиеннартан эмиэ ылар. ТСП получает ТСП диэ туох прибыльлаах диир буоллаҕа бэйэтин клиеннарыттан биһиги коллекционнай клубпутугар баар заведениелартан атыыластахтарына туттуу бырыһыан кини бэйэтин клиентыттан кэшбэк чааһа бырыһыанынан киирэ турар. Окупаемость лицензии Түргэнник окупайся гынар по маркетингу. Дьэ килиэн, бу пример килиэн биир мөһөөх биир мөһөөҕү тратить гынна, кэшбэгэ буллаҕына икки аҥаар бырыһыан, маҕаһыыҥҥа туруорбут кэшбэгэ. Ол аата килиэн икки хоккуой биэс икки хоккуой биэһин хаччы дохуот хаччытын төннөрөн ылар. Онтон Ким франшизалаах киһи онтон бырыһыана биир хоккуой буолар. Ол аата хас биирдии бір килиэн киниэхэ биирдии хоккуой киллэрэ турар буолар. Хас күн аайы да биирдии хоккуой тратигын наада. Ол аата биэһин лицензиялаах буоллаҕына кини биэһин лицензиятын барытын батардаҕына ол биэһин килиэн буолар. Ол биэһин биэһин тыһыынча килиэн биирдии биирдии мөһөөҕө күн аайы тратик гынар буоллаҕына кэшбэги икки аҥаар бырыһыаҥҥа Ол аата биирдэ соккуобай киирэр дии, биэһин соккуобай күн аайы киниэхэ дохуот курдук киирэр. Ол аата ыйга или эбэтэр ыйга балтараа миллион хамнастаныан сөп. Так, сүрдээх үчүгэй выгода. Так, уонна бу курдук холобура мин дьоннорбор тиим пакеты Предлагайдаатахпына, тиим пакет атыылаһан баран табаарыстарым табаарыстара 16 көлүөнэҕэ дылы маҕаһыын холбоотохтуна ол клиеннарыттан постоянно дохуот киирэ турар буолар. Һэттэҕэр бырыһыана да 16 уровеньҥа. Үрдээх үчүгэй, үрдээх холобура иһи маҕаһыын киллэрдилэр, табаарыстаргыт маҕаһыын киллэрдилэр, ол олортон барыттан клиеннарыттан дохуот ыла олорор буолаҕыт биһи систематын туһаннахтарына. Так. Клиентский сеть ваших пассивный доход диэн ааттанар. Деньги свободное время путешествия, счастливая жизнь. Кырдьык бу бу система киһи олоҕун уларытар. Мин уже бэйэм билэн турабын, балтараа сыл үлэлээммин уже 3 700 000 киирбит буоллаҕына, бу кырдьык үлэлиир система. Холобура рекомендациялыыр буоллаххына да, бизнес-партнердары булар буоллаххытына, холобура рекомендуете Ситилайф сегодня зарабатывай всегда диэн ити тыл четко этиллэн турар. Үлэлиир. За рекомендации карта Ситила вы получаете бу манна холобура үс мөһөөхтөн тоҕус мөһөөххө дылы сразу хамнас түһүөн сөп. Холобура биир карта стоимоһа хас этэй? Балтараа тыһыынча дии. Эһиэхэ холобура оптом, оптом маннык пакеттары ылыаххытын сөп. Карточка уонна ону балтараа тыһыынча атыылаатаххытына эһиэхэ тоҕустуу мөһөөх кэлэн түһэр хас биирдии картаттан. Онтон иһи картата суох буоллаххытына бэйэт карталан баран картаны табаарыстаргытыгар билэр дьонноргутугар рекомендациялаан атыылаатаххытына эһиэхэ үстүү мөһөөх хамнас киирэр. За рекомендацию, за рекламу диэн буолар. Так, уонна кини дьэ атыылаһан киирэн барда аайы эһиэхэ час кэшбэк эмиэ киирэр. За то, что вы рекомендовали. Уонна биир сыл баал равняется одному рублю. Өйдөөн кэбиһин. Так, кэшбэк от кэшбэка клиентов хайдах киирэрий дьэ бу. Бу уровеннардаах биһиэхэ хас пакет аайы уровень бэриллэр. Бу системата маннык үлэлиир. 16 уровеҥҥа ити франшизалаах дьоннорго, 12 уровень ити премиум пакет диэҥҥэ, 6 уровень ити бизнескэ, онтон смарт просто карта ылбыт буоллаххытына иккис уровеҥҥа кэшбэги көрүөххүтүн сөп. Ол аата клиент биир мөһөөҕү кэшбэк ыллахтарына ваш бонус икки аҥаар хоккуой буолар да. Ону умнажайдыыгыт, холобура франшизаҕа 64 мөлүйүөн 578 киһи тыһыынча киһи карта тарханыан сөп. Олортон барыттан эһиэхэ дохуот киириэн сөп кэшбэк харчыта. Дьэ бу кэллэ тариф и пакеты диэн. Бу кэллэ дьэ хамнас оҥоруоххутун баҕаран буоллаҕа, конечно, улахан суммалаах улахан доходу биэрэр, орто суммалаах орто дохуот, кыра суммалаах кыра дохуот да. Дьэ бу хаамый кырабыт Смарт-карта диэн балтараа тыһыынчаҕа атыылаһаҕыт, кини биир баалы биэрэр, скидка кэшбэк заведениеларга туһанаҕыт, харчыгытын экономиялаан киирэн бараҕыт уонна кэшбэк интернет-маҕаһыынтан ылаҕыт. Приглашайте, холобура, табаарыстаргытын, доҕотторгутун киллэрдэххитинэ үстүү мөһөөх Хас биирдии киһиттэн үстүмэһэх киирэр единоразовый выплата да уонна кэшбэк иккис уровеньтан көрөөт ол аата иһи ыҥырбыт киһигит ыҥырбыт киһититтэн эмиэ кэшбэк ылыаххын сөп. Так, манна уола бизнес диэн пакет баар сүүрбэ тыһыынча сокуобайдаах 12 баалы биэрэр. Личная карта смарт иһиҕэ кэлэр уонна отучча дьэ бу маарын эппитим курдук оптом иһи карта атыыластыгыт 30 штука. Смарт-картаны компанияттан тыалаһан ыллыгыт. 15-э физическэй диэн буолар, 15-э виртуальнай. Виртуальнай картаны тыалаатаххытына эһиэхэ компания аҕыс мөһөөх төлүүр, онтон физическэй картаны атыылаатаххытына тоҕус мөһөөх сразу хамнас киирэр хас биирдии картаттан. Уонна манна ограниченнай планнаах вознаграждениета тоҕо диэтэххэ пакеппыт суммата кыра, дохода элбэх буолар. Кэшбэк от покупок друзей шести уровней диэни көрөҕүт. Ол аата алтыс уровеньтан карта атыыламмыттан дьонноргут табаарыстаргыт табаарыстартан барыларыттан алтыс уровеньҥа дылы кэшбэк көрөҕүт. Кэшбэк хаччыта киирэр буолар. Кинилэр тутуннахтарына хаччыларын экономиялаатахтарына. Дьэ манна апгрейд да диэн баар, 4 тыһыынчаны дополнительно төлөөн баран 60 премиум пакекка көһүөххүтүн сөп. Премиум пакет 60 карта кэлэр премиум пакекка отута физическэй, отута виртуальнай смарт-карталар дьэ ити клиеннаргыт буолаллар. Балтараалыы тыһыынчаҕа хас биирдии картаны атыылаатаххытына хас биирдии картаттан виртуальнайга аҕыс мөһөөх хамнас оҥороҕут. Физическэйгэ тоҕус мөһөөх хамнас киирэр. Манна полный маркетинг плана улахан вознаграждениета үрдүк, чем бизнестэн. Кэшбэк от покупки друзей 12 көлүөнэҕэ дылы да уровеньтан барыттан кэшбэк хаччытын иһи ылаҕыт иһиэхэ киирэр. Ол аата иһи билбэт дьонноргут интернет покупка оҥордуннар. Маҕаһыынтан атыыластыннар, услуганнан туһанныннар, самолет билиэтин атыыластыннар, поезд билиэтин, рестораҥҥа сырыттыннар, кафеҕа сырыттыннар, ол аайы эһиэхэ утуйа да сыттаххытына бу кэшбэк харчыта киирэ турар буолар. Ол аата пассивный доход диэн буолар. Онтон дьэ Тим диэн франшиза баар. Биһиги холобура миэнэ 205 тыһыынчалаах. Итиннэ хаамыы үрдүк бонустары көрөҕүт уонна үрдүк харчы киириитэ буолар. Элбэх да, холобура манна 160 баалы биэрэр, ити эмиэ харчы. Тариф премиум пакета барыта киирэр алтыанча карта уонна плюс ону таһынан эһиэхэ биэһин тыһыынча лицензия бэриллэр фри. Ол аата иһи туохтар менеджер курдук предпринимателлэр кытта үлэлиигит. Холобура, специальнай үөрэх бараҕыт, личный кабинеттанаҕыт, офистанаҕыт, онно обучающая программа биэрэллэр, ону үөрэтэҕит, экзамен туттараҕыт уонна дьэ бу любой заведениены киллэриэххитин сөп. Торговый сервисный предприятие диэн буолар. Дьэ ол биһин лицензиятын барытын батардаххытына, онтон бар хас биирдии лицензияттан уоннуу бырыһыан киирэр. Холобура, Этэр буоллахха, хас биирдии лицензия 60 сокуобай буолар буоллаҕына, 60 сокуобайтан уон бырыһыан эһиги хамнаскыт курдук буолар фри картаттан. Онтон 33 сыала үс бырыһыан от продажи промо диэн итинник эмиэ промо киириэхтэрин сөп предпринимателлэр оччоҕуна эһиэхэ 33 сыала үс бырыһыан хамнас курдук киирэр. Төрдүн бырыһыан от кэшбэк фри постоянно көрөҕүт, ол аата кинилэр заведениеларга сырыттын аайы эһиэхэ уон алтыс көлүөнэттэн төрдүн бырыһыан киирэр. Так, манна 500 при апгрейде диэн, ол аата фри карта 500-кэ көһөр буоллаҕына, холобура фри карта диэн Маҕаһыын түҥэппит картата. Ол кини буллаҕа фри карталаах киһи 25 эрэ бырыһыанын кэшбэгин көрөр. Холобура, смарта кини көстөҕүнэ, биэһин бырыһыан кэшбэгин төннөрөр. Ол аата кини элбэх ылыан, элбэх кэшбэги ылыан баҕардаҕына, биэс балтараа тыһыынчалаахха көһөр, рефералканнан оччоҕуна биэс мөһөөх эһиэхэ сразу единоразовай выплата кэлэн түһэр. Хас биирдии фри картаттан көстүлэр аайы. Уонна сэттэ ыалы биэс бырыһыан от кэшбека фри 16 уровеннар манна кыратык сыһыарыйбыттар Team пакекка. Расширенный план вознаграждениялаах холобура булла кэшбэк от покупок друзей 16 уровней диэн көрөн тураҕыт дии. Интэн бартан иһи доход көрөҕүт. Пассивный доход. Самый выгодный тип. Онтон премиум средний инэн эмиэ улахан харчыны оҥоруоххутун сөп. Дальше. Дьэ кэшбэк от кэшбэк клиентов пример хайдах киирэрий? Бу түөрт тоһоккой киирэн сөп атыыласпыттарыттан харчыларын экономиялыыр дьон харчытын экономиялаатаҕына эһи-хамнас оҥоруохтааххын. Холобура, уон сэттэ копейка да киирэн сөп, биир копейка да киириэн сөп, хоккуобай да киириэн сөп, биир хоккуобай да, балта да хоккуобай киириэн сөп. Ити курдук постоянно эһиэхэ утуйа да сыттаххына киирэ туруохтаах. Үрдээх үчүгэй маркетинг. Дьэ бу көрөргүт курдук Биһи постоянно маннык бастакы иккис биһи ханнык пакеты талбыккытынан смарт буолла иккис уровеньтан көрөҕүт тоҕус картаттан холобура бу примерно үстүү киһини ыҥырбыттар диэн көрдөрбүттэр бу үстүү киһини дьоннор киллэрбиттэр бу карта атыылаабыттар ол карта атыылаабыт дьоннор эмиэ үстүү киһини ыҥырбыттар дьэ көлүөнэ барда дии бу көлүөнэ алтыс көлүөнэҕэ ылла холобура үстүүннэн бардахха 729 карта атыыланыан сөп ол онтон барыттан кэшбэк харчыта киирэр. Ол аата бизнес буоллаххына. Онтон премиум пакеты талбыт буоллаххына 12 уровня көрөҕүт. Миллион аҥаар киһиттэн барыттан кэшбэк киирэн сөп. Онтон дьэ франшизаны тиимы атыыласпыт буоллаххытына 16 көлүөнэни көрүөххүтүн сөп. Ол аата 403 миллион тэн тахха картаттан барыттан кэшбэк харчытын көрө олороҕун. Ол аата клиент получил көлбөр сүүс биир мөһөөх кэшбэк ылбыт буоллаҕына икки икки аҥаар кэшбэк көрөҕүн. Так, дальше. Дьэ билигин компания олох саҥа, иккис эрэ сыла, быйыл иккис сылын сылыгар барабыт, январьга үбэ биирис чыыһыла, онно бара сылдьыаххытын сөп. Бу мы в самом начале, аамай бастакыларбыт. Потенциальный рынок РФ холобура бу статистиканы 1 миллион киһи. Отта кинилэр тутуннахтарына, харчыларын экономиялыыр буоллахтарына, олортон барыларыттан кэшбэк харчыта киирэр. Ол аата рынок пустой турар. Билигин киирэҥҥит дьэ бу системаҕа үлэлээн киирэн бардаххытына, в будущем эһиги элбэх клиеннаныаххытын сөп системаҕа уонна онтон постоянно пассивный доход киирэ туруон сөп. Билигин компанияҕа Ситилайфка 300-тэн аҕыйах киһи киирэн олорор. Ну, күн аайы киирэ тураллар, күн аайы элбии турабыт. Так что билигин киирэн иһи хамсаныаххытын сөп. Рынок пустой турар. Так, уонна 10 видов дохода көрөбүт. Кэшбэк, личный кэшбэк от кэшбэка диэн, бонус за продажи смарт диэн баар, бонус за продажи пакета, бонус быстрого старта, командный бонус, карьерный бонус, линейный бонус, путешествие за счет компании, процент от товарооборота компании. Холорук буду бонустар мин барытын ылан турабын. Иһи хас любой киһи ылыан сөп эбит маны. Дальше. Дьэ бу кэллэ. Ваш смарт приглашает смарт. Бу маркетинэ бу курдук үлэлиир. Холобура иһи бизнестэн үөһэ пакет ылбыт буоллаххытына биир смарт карточканы тылаатахха 9 мөһөөх хамнас оҥороҕут сразу. Онтон эһиги смарт смарткыт киллэрбит киһигит смарты киллэрдэҕинэ кини 3 мөһөөх хамнас оҥорор плюс 6 мөһөөх хамнас эһиэхэ барар. Тоҕо диэтэххинэ эһиэхэ виртуальнай карталааххыт, оптовай карталааххыт онтон көҕүрээн биэрэр. Ол аайы эһи атын смарттар атыылаатылар аайы эһи виртуальнай карталаргыт кыччаан иһэллэр, ол аайы алталыы мөһөөх хамнас оҥорон иһэҕин. Ити курдук онтон кинилэр бизнескэ көстүлэр даҕаны уже көрбөккүт, холобура атын смарттартан эмиэ киириэн сөп. Маркетинг үрдээх үчүгэй. Холобура була бонус за личную рекомендацию. Эһиги холобура бизнестэн үөһээ пакекка киирбит буоллаххытына, смарта тылаатыытта 9 мөһөөх хамнас кэлэн түһэр сразу моментально. Бизнеһи тылаатыыттаҕына пакета тылаатыытта 2000 сразу кэлэн түһэр, премиум пакета тылаатыытта 6000 кэлэн түһэр, тим пакета тылаатыыттаҕына 22,5 тыһыынча кэлэн түһэр. Бу количество бонусов без ограничений вознаграждения дии компания киэнэ. Бонус бу командный бонус диэн баар. Биһиги системмит бинарнай, ол аата икки диэн. В зависимости от вашего тарифа көрүн, холобура, бизнес иһи бизнес пакеты талбыт буоллаххытына, бизнес бизнеһи киллэрдэҕинэ, 1000 көмөһөөх бу бинарнай паараҕа кэлэн түһэр хаччы. Сарсыарда 6 чааска сразу кэлэн түһэр моментально. Премиум пакет буоллаххытына бизнес бизнескэ 1,5 тыһыынча. Тим пакет буоллаххытына бизнес бизнескэ 1008 мөһөөх сарсыарда эһиэхэ кабинеккытыгар баар буолуоххор. Бу премиум пакекка буоллаҕына киллэрдэхтэринэ бизнес премиум премиум киллэрдэҕинэ 2000 хоккубуй оҥорор. Премиум буоллаҕына премиум киллэрдэҕинэ 5000, тим 6000. Онтон көрүн бу бизнес тиими киллэрбит 2 эрэ тыһыынча хамнас оҥордо. Премиум тиими киллэрбит 5000. Тим буоллаххытына тиими киллэрдэхтэн 24 тыһыынча. Үрдээх элбэх хамнас да тимҥа. Ол иһин биһи тим пакеты ылан олоробут саамай улахан дохуокка таххан. Так, ну премиум средняй интэн эмиэ аҕалыаххытын сөп, уонна тимҥэ эмиэ көһүөххүтүн сөп. Үрдээх бу бонус буллаҕына без ограничения, командный бонус диэн буолар, ол аата эһиги командаҕыт ханна эрэ эмиэ подключение бизнескэ премиумҥа тимҥэ киирдилэр аайы эһи хамнас оҥороллор бесконечности. Так, бу линейный бонус процент от дохода людей диэн баар. С первого по девятый уровень. Үрдээх үчүгэй эмиэ бонус. Холобура, эһиги биэс киһини киллэрбиккит, биэс киһигит буоллаҕына, 150 тыһыынча бинарга хамнас оҥордулар. Оччоҕуна эһи олортон 5% көрөҕүт. Компания төлүүр да. 100 тыһыынча биэс киһигит 150 тыһыынча хамнас оҥорбут буоллаххытына эһиги командаҕыт 100 тыһыынча товарообороту көрдөрдүлэр. Ол аата эһиги бонускут 5000 сразу кабинеккытыгар баар буолта. Иккис уровеньтан эмиэ 5% ылаҕыт, 500 товарооборот оҥордулар, 25 тыһыынча эйиэхэ кабинеккар баар буола түһэр 5 бырыһыана. И так и далее да, холобура үһүс. Бу уже квалификация таххан истигит, үһүс уже көлүөнэҕэ 125 киһи баар буолуо, кинилэр 150 тыһыынча хамнас оҥордохторуна 125 киһи 150 тыһыынча хамнас оҥордоҕуна 2 500 000 товарооборот буола түһэр. Ол аата иһи бонускут 5 бырыһыана 125 тыһыынча буолар. Уонна тохсус көлүөнэҕэ дылы ити курдук бара турар. По квалификационный уровень үөһэ таххан истигит аайы. Дьэ, тоҕо квалификация биһи таххабытый? Онно эмиэ туспа бонустардаахпыт. Карьерный бонус премии. Неизбежны. Холобура, баллы не сгораются и не обнуляются, товарооборот суммируется, премии неизбежны диэн сөп. Ол аата иһи баалларгыт хас биирдии смарт-картаҕыт биирдии баалы биэрэр. Бизнес пакеккыт 12 баалы биэрэр. Премиум пакеккыт 4 баалы биэрэр, тим пакеккыт 160 баалы биэрэр. Бу барыта команднай үлэ. Независимо от ваших усилий, холобура, командаҕыт барыта мунньуллар атыылаабыт пакеттара. Оччоҕуна холобура 900 баалга тиийдэххитинэ иһи эксперт диэн квалификационный уровень ылаҕыт. Оччо компания эһиэхэ сүүрбэ тыһыынчаны биэрэр. Плюс бу 800 баалга тиийэн умайан хаалбат, өссө эбиллэн бара турар, бара турар, бара турар, бара турар, бара төһөнөн элбэх киһи киирэр да, оччонон элбэх эбиллэ, эбиллэ турар буолар. Стар квалификация тиийдигит, 1600 PV баалы мустугут, мунньулунна командный тугунан оччоҕуна компания эһиэхэ Star квалификацияны биэрэр уонна төрдүн тыһыынчаннан бонуһун төлүүр соккуобай. Онтон дьэ бу Double Star 8 тыһыынча баал мунньуллуоҕа, оччоҕуна эһи Double Star квалификацияны ылаҕыт уонна 100 тыһыынчаны сараас кабинеккытыгар баар буола түһэр. Дьэ бу мантан ылата 1% от оборота компания хааланар. Үллэстэҕит алта ый быһа. Онтон Дальше мунньуллан 8 тыһыынча 100 тыһыынча баал буолуоҕа, оччо эһиги Diamond квалификациятын ылаҕыт, холобура мин билигин Diamond квалификациятыгар олоробун, 200 тыһыынчабын ылбытым уонна 2 бырыһыаны алта ый быһа үллэстибитим. Манна уже 2 бырыһыан, Double Diamondҥа 3 бырыһыан, Diamond Elite буолуох 4 бырыһыан, 5 бырыһыан, 6 бырыһыан уонна бу президент квалификациятыгар тиийдэххитинэ 5 миллионунан иһи бонустанаҕыт плюс 1% үйэ сааҕыт тухары хаалар товарообороттан компания товарообороттон үлэс толорор буолаҕыт. Бу манна президеҥҥэ холобура бааллар Уфа Чучутова, Лена Мишенко диэн кини уже не таххыбыта биир соҕотох. Уонна амбассадор холобура Казаннар Гульнас Халимова диэн чүөчэ таххыбыта. Дамин Аликка буллаҕына биһи спонсордарбыт, биһи наставниктарбыт Новосибирскайтан Татьяна уонна Александр Востерецова ити публикация таххыбыттара. Бу соторутааҕыта буквально 1 миллион бонустаахтар. Да? Ол иһин компания үрдээх щедрай, билигин киирэн үлэлээтэххитинэ үрдээх улахан дохуокка тахсыаххытын сөп. Так, бонус быстрого старта диэн баар. Вы можете получить бонус быстрого старта несколько раз за первые 31 день с момента продажи первого пакета. Ол аата эһиги холобура бизнес пакекка киирбит буоллаххытына биир бизнес холбоотуттан отчет времени хааланар 31 күн. Онтон үс киһини киллэрдигит, бонус быстрого старта оҥордугут, Ыйга хаста да оҥоруоххутун сөп, ол аайы эһиэхэ 15 тыһыынча бонус кэлэн түһэ турар буолар. Ыйга биирдэ оҥордоххутуна 15, итого 25 тыһыынча төрдүн окуойа түөрт киһиэхэ оҥоһуохта хамнас. Онтон буллаҕына эһи премиум пакеты талбыт буоллаххына 60 тыһыынчалааҕы биир премиуму киллэрдигит эһиэхэ эмиэ отчет времени ааҕыллар эһиэхэ бонускут 5 тыһыынча буолар түөрт премиум биир ыйыгар киллэрдэххит Түөрт премиум, так, аҕыс премиуму киллэрдэххитинэ биэһин да өссө биэһин да 100 тыһыынча оҥордубут. Холобура, ый ый иһигэр түөрт премиум киллэрбит буоллаххына, 14 тыһыынча хамнас оҥороҕут. Ол аата компания 50 тыһыынчаны эһиэхэ бонуһа дополнительно үөһэттэн. Онтон бонус быстро старта диэн бу эмиэ Тим франшизалаах дьоннорго 225 тыһыынчанан киирбит дьоҥҥо кинилэргэ эмиэ бонус 100 тыһыынчата компания 100 тыһыынчанан бонус бэлэхтиир да, холобура түөрт тиими киллэрдэ иһигэр 100 тыһыынча хамнас оҥордо. Ол аата кини уопсай суммата 204 киһиэхэ 238 тыһыынча буолар. Прибыльга таҕыста дии, харчытын төннөрдө. Так, онно отдых, обучение за счет компании условиялаах. Холобура, компания условиятын толордугут. Эһиги бесплатно за счет компании босхо иһинэн кэлиэххитин сөп. Холобура, биһиги буллаҕына бу Веселая команда, да? IT-компания диэн буолар. Бу надежный, безопасный, долговечно, нет собственного производства, нет рисков. Холобура. Авито, Алиэкспресс, Booking.com, Aviasales холобура уонна биһиги Citylife диэн платформабыт. Одна из та самая, да? Биһиэнэ агрегатор из агрегаторов буолар, ити платформаҕа бу бары бааллар. Так что хайдах да истэр кыах суох. Дьоннор уже туһаналлар, биһи туһана сылдьабыт. Үрдээн хаччыбытын экономиялаатыбыт, отучча бырыһыан да. Плюс өссө духуопка тахаҕын. Онтукута үчүгэй. Перелив, перелив диэн баар, ваше преимущество большой доход. Бу дьэ холобура эһиги билигин истибит буоллаххытына, интэриэһиргээбит буоллаххына сразу регистрацияланан кэбиһин, бэйэҕит миэстэҕитин Булунан кэбиһин, тоҕо диэтэххэ манна перелив үрдээҕин элбэх оруолу оонньуур. Иһи кэннигиттэн кэлбит активнай партнер эһиэхэ дохуот биэриэн сөп. А так токкуйдуу өр токкуйдуу сырыттаххытына, кэнники иһин сырыттаххытына ол активнай киһигитин куоттарыаххытын сөп. Ол иһин истибит буоллаххытына сразу регистрацияланын реферальнай ссылкаҕытынан. Иһи билэр табаарыскыт реферальнай ссылкатынан регистрацияланан кэбиһин. Тысячи полтора тысячи төлөөн бараҥҥын. Онтон кэнники апгрейд оҥороҥҥут улахан пакеттарга көстөххүнэ улахан дохуокка тахсыаххытын сөп. Билигин Москваҕа билбэт төрдүс бэс январьга год развития диэн ааҕыллар. Сылбыт бу сылбыт годом развития диэн этэ ол итога года истэ барабыт. Уонна саҥа солуннары. Саҥа компания саҥа буолан саҥаттан саҥа солунунан интэриэһиргэтэр, үрдээх онтун барытын толорор. Так. Хас дойдуттан оччоҕо хаччы киирэр. Добро пожаловать в City Life. Спасибо за внимание.